Amsirang jati si nukya bwlwi. Stand no yago twi kiba hingke na. Ha? Stand no yago twi kiba. Stand. Kai khlai na di ta. Nini ganda tong kaya lo bebo ka bla. Kaisa khana. Sirang jati kaka. Saima ka nwng. Ale singkha. Kok sana swkang saduk. Nini lengkha. Mobile silent ma khaigena. Sadi. Belai hambai, tini chini o jagao je Kok Tripura, Srang Chati, Chumui TV, chini Awaimung TV, tei abo hai khe chini kwbangma Kokborok news channel rokni thani o ang tini puila kok kwcharmung kisa narwknai nongni bisingtwi chini sara Tripura ni chini Tipra dophani thani o. Tini khadumani bisingtwi kok thaisa thaini kok kwcharnani ma phaimani khe hai se. Tabukni o jora, tabukni o molo chini bororokni belai laiphlaimani kok, belai khe siplairokni kok, belai khe sak nangyarokni kokno twi. Ang swkangni simino nugwi phaijak, siwi phaijak, saimani phaijak. Hai phano o dophani thansano hamjakma bai, o dophano chwng bahai khe kurum kuthum khe toni manno, a kokno uansugwi kwbangma jorao chwng kwbangma kokno sitwtwi phano khwtwi monogwi phaikha. Phiya tabukni o jora belai kheno nangkukmani jora wngkha je kubuino kubui phunuknani tei tatalno tatal phunuknani jora phaikha. Tini ang kok sanani ma phaimani khe hai se, patalni tatalno chwng bujinani nangkha. Miyani hai sal jorao uansuk thai tongo, ang kebono sejanani thangya hinphano chini public ba chini Tipra dophani chini civil society rokni thani o ang o kok kwcharmung tini le phang phang khe ma kwchar sinai, norok sija sidi. Tai o chwng o Tipra dopharok butua hai khe tongwi tai wngliya. Chwng siya hai khe tongwi tai wngliya. Chwng thokejagwi tongwi tai wngliya. Chwng je phemloknairok bai phemlokjagwi tongwi tai wngliya. Phemlokmung chwng kwbangma sal swkangni simino nugwi phaikha, soi phaikha, tamo hwnkha khe tabuk le o jora belai kheno yak laisugwi thangkha, soi mansukliyani jora phaikha. Sana muchungo swkangni simino chwng jephuru bubagra yaphangni simi kisa kisa cherwi phainai, kwbang kok sana thangkhe belai logwi thangnai hinphano ang sana muchungo. Chwng jephuru bubagra naikha je NRC case file khainani bagwi bini Congress tongphuru Tripura Pradesh Congress Committee ni presidentship yakar di hinwi. Haiya khe ba nwng NRC case yakar di hinwi. Bubagra a jorao Tipra dopha bai, chini o Tipra dopha bai chwng ang compromise khaimaya hwnwi Manikya Court o achuk laiwi chwng decide nakha je nang chwng Tipra dopha bai tongnai, chair kotor ya, pod kotor ya, dopha si kotor hwnwi uansuk laiwi jephuru chwng Tipra Motha swnamkha. Tipra Motha aphuru NGO tongmani. Aboni yagulo Tipra Mothani bwkhak twi khaiwi tini ang o kokno sana naimani khe hai si, Tipra Motha jotto political party, je regional party tongnairokno thumwi kaisa political platform swnamnani hinwi uansukmani. Phiya bono ni hintu khai bo phaiya, bono ni hintu khai bo phaiya. Miyani gotonano twi se ang a reference no ma tubu. Chini patalni tatalno ang tini sanani ma thango. Nainai di gotona khe hai si, number one point, belai kheno uansuk thai kok. Hayung gwnangwi ha kotor bebak hao no saimano 10 December hwnkhe National Human Rights Day. Human Rights ni sal wngkha 10 December. Phiya bo tangwi 16 December o Human Rights Day hinwi khlaina nangkhana. Bini bagwi ki o hayungni je Geneva hindi ba hayung kotorni hani je raida rijak 10 December National Human Rights Day, abo boda bini bagwi hinkhe 16 tarik wng thangsawnai. Bini je uansukma abono simi se soi hinwi uansugo. Ang tini o jaga sana naimani khai, o khajani, o tabukbo TPF hwnwi emotional o klai tongnai chini Tipra dophani bororok, norokni thani o sang kok kwcharna muchungo. Bahai khe nokni bwkhao phaikhana je one side uansukma bai bubagrani khaklap norok dagarnani bahai khe nokni bwkhao phaikhana. Bahai khe bubagrano norok daka chopa khlai kena. public joto nugwi tongo. Ang o kok ma sao, srai srai khe phang phang khe ma sao. Tabuk radio ni jora ya, radio ni jora o le Akashbani Agartala chwng tongo Bakatola hwnwi khobor pori rima baino je sao abono soi wngwi thango. Phiya tabuk ni jora, social media ni jora kebono kebo phobwi maya, huiwi maya, khogwi maya. Patal ni tatal phang phang sijak kha. Jephuru Tipra Motha o TPF bo join khaisinai hwnwi puila phaigra kha, bubagra bai mana khaijagwi ang sarakya. Tini bubagra ano chajakya phano wngthung, obo ani bektigoto kok ang sao. Ang Tipra Mothani wngwi bo o kokno saya, ang Tipra dophani khoroksa wngwi ani bektigoto kokno ang tini sanani thango. Om bagwi o jagao kuno siwi phaimani no norok bai share khlainani thangwi tongo. Jephuru bubagra Tripura o kwrwi, Tipra Motha bai Tipra thansa wngsinai kok rikha Udaipur o town hall o. Aphuru bo haino bubagra kwrwi sini, o nihin bai buino salute khai ribaikha, bini mote, bini morji moto parade khlai rikha, hai wngkha, ire wngkha. Aphuru ang gothijakya. A jorao ang gothijakya wngma bai ani ukologo bo onek nangkha. O chini takhuk kwbangma bororokno twi ani against o press meet khlai rikha, live khlai rikha. Sana thangya, tobo phano kubui salsa nukjaknai hinwi soi tongo. Tini soinani jora wngliya. Miyani salo nugwi belai kheno uanakha. Bahai khe, bahai khe 10 December o National Human Rights Day tongmani ba. Bahai khe 16 December o bini je uansukmani do soi. Abo hai wngkha khe bo borok, amo hai rokno bo psycho si hinwi mano bwle. Ang tabuk psycho hinwi sanani thangmani ya, phiya psycho hinwi mano amo hai borokno ang le. Je bini uansukmani abono soi, sak sakno sengthuma hinwi chongwi nakha, sengthuma hai ma tongkha. Sak sakno Tripura ni puila Geneva o thangnai hinwi udamsa wnglaikha, nugo bini supporter rokno puila Geneva o thangnai swba, swba hwnkhe Patal Kanya Jamatia phu, chini madam Patal Kanya Jamatia phu. Are aboni swkang kwbangma borok thangwi phaikha. Kwbangma borok thang phaikha, bongni abo hisab kwrwi. Chini borom gwnang BK Rangkhol, chini Doctor Sukendu Debbarma, chini borom gwnang Ata Anthony Debbarma songrok. Borok je aswk thangwi phaikha, bongni thani o norok bolaimung de nukha? Nukya khuna bwle? O National Human Rights Day ni kokno twi taklai bo haino teisa obo haino obo hai. Thangnai 2019 o bo haino o National Human Rights Day ni swkangno bo obo hai gotona bo khlaio. Human Rights Day violation sabo khlai tong? Bo si khlai tongo bwle am hai hwnkhe. Thangnai ang tini sasinai, aswk din saya, tini sasinai norok bai kubui kok kisa khulugwi sasinai. Ang tabukbo ma sapiro, Tipra dophano thansa khlaitani borom gwnang Anthony Debbarmani bumungno karwi chwng dophani thansano uansugwi maya. Borom gwnang Sunil Debbarma, TSF ni ex GS, bini bumungno karwibo chwng khlai manya. Chuktwi chukya twi hinphano chwng phobwi toni hinphano sakno torna muchungmani ya. Chwng Paritosh Debbarmani bo aro bhumika tongo. Chwng kwbangma jorao kwbangma tongo, kwbangma engineer songothon rok ang bung sana thangbailiya. Kwbangma jorao no joto political party, joto hodani leader rokno chwng nihin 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 kuthum rikha chini borom gwnang Ata Anthony Debbarma. Bo hwnkhe aphuru Joint Action Committee of Civil Society ni convener tongmani plus BPHRO ni Secretary of General tongmani. Bo nihinkha, jotono nihinkha, salsa muitu tongo, 10 December ni swkang gotona chini Monu bai Kanchanpur o kaisa kotor gotona wngkha 2019 o. A jorao bo haino office o chwng meeting achuk laikha. Kwbangma hodani okra rokno twiwi ang o kok sanani naimani tini patalni tatalno kisa khursanani muchungkha tini le. Ano norok chaya phano hindi, hamya phano hini tongdi, kului phano tongsidi, tobo ma sasinai. Jephuru 6 tarik December o chwng achuk laio. Hor 1ta 1:30ta jora chwng achuk laio. Kwbangma hodani okra rok tongo. Tripura Chubalai Buthuni okra, Jamatia hodani hindi. Aphuru ang uskango bo saka, tini bo teisa sapiru, chini borom gwnang Ata Animesh Debbarma, tabukni Deputy CM, bo a jorao NCT ni tongmani, NCT ni representative wngwi phaio. Borom gwnang BK Rangkhol, INPT ni wngwi phaio. Borom gwnang Jagadish Debbarma, INPT ni wngwi phaio. IPFT ni wngwi chini borom gwnang Minister Mebar Kumar Jamatia, bini logi song chini borom gwnang Mongol, abo hai khe phaio. Kwbangma bororok phaimani jorao, aphuru bo haino buini se late o phaikha Patal Kanya Jamatia. Buini se late o phaimani logi logi ang tabukbo muitu tongo, tabukbo o kokno ang saui mano, bwskango bo saui mano, phang phangno sai mano. Phaima logi logi bo sapaikha borom gwnang Mebar Kumar Jamatia no, "E, nwng minister yakar de, MLA yakar de, hakhe se dophani kok sa de, haiya khe dophani kok sagwi lab kwrwi." Are jeswk pan hindi jani ja political tong phano chwng horo hin phano malai laio bwle. Abo si dophani thansani kok bwle. A jora bo haino ping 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 saka bubagra porjonto sonman rio borom gwnang BK Rangkholno. Kintu BK Rangkholno ponto bo borom riya. A jaga aswk borok kwbangma tongmani. Aswk borok kwbangma tongmani. Borok kaisano phano borom riyawi ada mada meeting ono bo nongkhorwi thango. Ang tini sarago ar a dino je meeting o tongnairok borok bo proman tongo, sakhi tongo. Norok swngwi naidi nongni jani ja close tongkha hwnkha khe. Tripura Chubalai Buthuni Narang bo tongo a dino. Bo meeting paiya swkang tamo gari tamo wngkha pu hai wngkha pu hwnwi nongkhorwi thangkha. Bini aphuruni bo haino je CAB, tini CAB ni case no twi, NRC ni case no twi hinwi sao. CAB ni against o CAA wngya khu aphuru, CAB ni against o sara Tripura gwnangwi chwng Tipra dopharok thansa khlaiwi jotto political no torjak yawi chwng dophani kokno twilai chwng choba khlai lai sinai, lama kasu lai sinai hinwi hinlaimani jora. Aphuru bini khe buini mot bai miliya. Bo hwnkha khe Khumulwngo se bui khe sara Tipra dopharok se joto party putu hinlai yawi lama kasu lainai hinkha, aphuru bo bini hwnkha khe bo khe human rights de se palainai. Yang khe human rights violation wngwi tongo, bo khe aphuru se human rights palainai. Bini bini sai thangkha, bo saisungno manphu, bo saisungno manphu, bo saisungno khainai phu. Aphuru bo abo hai wnglai kok mili laiya, kok gwdal laiya. Chini aphuru Teliamura o chini borok thwikha. Chini borok bwtharjak kha, choba khlaikha, tini je chobani kok sa sawi kok kotor kotor sao, bo tamo choba khlaikha ang le actually dophani bagwi, dophani bagwi hinwi bo bo hai khe nwng dophano hamjakkha, bo bo hai khe bubagrano hamjakkha, bo bo hai khe bubagrani bosongno hamjakkha, je bubagra miya mokol phang phang bui nugwi tongo, mokolni muktwi kwlai tongo chini Tipra dopharok. Bubagrani tamo onnai tong? Bubagrani tamo onnai tong je bubagra sorry sannani? Bubagra Patal Kanyano sorry sankha bini majra kwrwi twtwi, bini dus kwrwi twtwi. Haiphano borom torjakmani se kul kwrwi. O public no si sandi pu. Ang nangya hwnwi phano omsuk jora phano sanani bini thani o kwrwi. Pradyut, Pradyut hwnwi bumung khu bwswk jorani bo aswk sahos wngkha ba? Public khoma khlai glak, aboni bagwi public kwbangmano tini kha dulaijak, chini Tipra dophar kwbangmano kha dulaijak, phiya je TPF hwnwi bini logi logi rwkthar tongnai, o khajani takhuk tei bukhuk song, norok je siya nukya saimaya oi bubagrano bini kok bai norok je obo hai wngmani, nong abo belai chaya khu, nong abo belai butua tomung siku, tabuk bo jora tongkhu, kha sisidi, buji sidi, tini political power no hamjagwi. Bo je buino sa sao, political hamjago, dophano hamjakya hinwi. Tini bahai khe uansugwi nai nai di. Bini bodolo tongnai bororokni kok. Phainaini CM chanani si imang wngwi tongkha. Ang o kokno khna khe belai kheno uanao. Abo chajaknai manwi da? Jephuru ADC hapang kwrwi wngwi tongo, election wngya wngwi tongo, corona virus ni jorao, aphuru bo bubagrano CM ma charonai, ma charonai hwnwi dabi khlai laijak, aphuru bini logi thangya wngkha je dal Bangladeshi dalal wng thangjak kha bo. Sabo charina muchungnai hino, bubagrano nwng CEM charinai sabo Patal? Nwng CEM chanai hwnwi kobor waijaknai sabo nwng? A kok public ni jottoni swngmung wngwi thangkha tabuk. Taklai bo haino buini khe 10 December o world ni se wngkha world ni human rights day. Sara biswo se 10 December manwi tongo. Nwng khe bahai khe 16 tarigo le human rights day hwnwi palai tongjak kha ba? Je sak uansugo abono nono da kubui hwnwi uansuk. Ar o bodolo tongnairok bo haino tamjani bujilaikha saimalailiya. Press meet khaimani jora je ungkulogo thong thong bachaui tongmannai, murti hai khe bachai tongmannai, bo simino bini bodolo tikinai. Kisa sinai nuknai, bini se sinai nuknai saimannai hwnkha khe tei bodolo tikiliya. Mane ek nayok tontro obo o jaga choliya. Ek nayok tontro o jaga o choliya. Bubagrano se sak nangliya hwnkha khe nwng dophano le bahai khe sak nangwi mannai? Tini obo ani swngmung simiya. Tini ani swngmung simiya. Chini all Tipra dophani swngmung achaikha. Tini Rajkumari bachamani jorao vote boycott khoroksi. Nwng ba bini dolo se kwlai si bwle? O TPF hwnjaknai, o Patal Kanya hwnjaknai, nwng ba tatal wngwi tini o tam hinai Nagorik Surokkha Monchoni bodolo se kwlai se bole. Bumung simi manna muchungmani bai wngya, samung bo tangnani nangranai. Tini ang nukha koyek din swkang je Biswajit Debbarma bwtharjakmano twiwi justice ma rosinai chini bai hinwi. Tini ang phang phang khulugwi kok sao, Biswajit ang hinwi sana thangmani ya. Biswajit Debbarma bui bwtharjakmani, bui bwtharjakmani video no bar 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 waire wai, waire wai, waire wai naisugwi hopung sapung thuyawi screenshot nawi mark khainai Paritosh Debbarma se, kintu kok kotor saya. Pinak Nath no mark khai rinai, o je arrow mark rijak picture, abo ang si khaio. Abo khlaiwi video footage kwbangma jagani collect khlaiwi chini borom gwnang Ata Anthony Debbarma case file swnamkha. Borom gwnang Ata Anthony Debbarma ni case file bini pen drive je a jagao evidence tongmani borom gwnang Ata Anthony ni swnamjak pen drive. A jagao chini Biswajit Debbarma, takhuk Biswajit Debbarma thwinai chini khapang tabukbo yogo. Andolon bo simi khlaio, abo haiya. Tipra dopharok se khlaio, Tiprasarok se khlaio. Tipra dophani bwsarok, Tiprasarok. Phiya bumung torna muchungmani bai chini TPF si khaigo, chini TPF si khaigo. O Tiprasa khe biyang thangkha? Nwng je Tiprasano hamjago, Tipra dophano hamjago hinwi sao. O hano hamjago hwno, o dophani kok biyang thangkha? Tangwi kisa khaino TPF khaigo, TPF khaigo, TPF si kubuigo tongo. Aswkno kubuio tongo hwnkhe public tangwi tini nono jorinani nangkhana. Public tangwi tini nono nornani nangkhana, a kok le uansukja sidi. Tai a bodolo tongnai, thotong thatang bachaui tongnai, bubagrano go back hinwi mannai a Tiprasarok norok uansukjak sidi. Saboni kok bai, saboni brain wash khaijagwi norok tini obo hai wng. Mai chamani giyan tongna nangnai ble chini borokni thani bo. Bahan bwthwini borok ble chwng uansukna kwrwngna nangnai ble. Bubagra bini tamo obab tong ba? Bubagrani tamo obab tong? Bubagrani chanani, nwngnani, tongnani, rang puisani biyal de tong ba? Tini je o Tipra dophani bagwi satung hinya, watwi hinya, pamtwi hinya. Tini bo bai dagare chopare khlaijagwi tini bo o dophani thani o thango ble. Dophano map sano ble. Map sanma bai norok torjagwi thangkha haida. Map. অহংকার পতনের মূল কারণ। A kok le buji sidi. Ang chini joto Tipra dophani thani o ang kok kwcharnani muchungo. Bono chwng naslaibo lab kwrwi, jolibo lab kwrwi, miyani bini je boktwita rok khnakha. Political party gusona rima bai se bono hingcha nangphu, ahai wngphu, ire wngphu. Are nwng political tabukni simi da khai hino, khai naikha bla, nini itihas chwng kaham kheno sio. Butoma bachaya hwnwi rok koto gotona wngjak. Kuno ekta somoyo 300-400 vote rok manwi duita duita constituency rogo ponto bachai nai khna ble. Sabo vote ni kobor, sabo power ni kobor, public joto sio. Tamo khe bwrwi twtwi sahos khe samung khai tongma ba tongthwng, sayawi no laisi thwng hwnwi tongo. Phiya tini le ang o kokno ma saka, ano joli phan tongbai si thwng chini Tipra dophani bororok. Patal le kubui chachani tatal si bo dophano hamjakmani. Bini saimaya bo tamoni bagwi ahai wng tong. Chini borom gwnangjwk Rajkumari jephuru MP election o bachao bo aphuru vote boycott khlai tongo. Baksa baksa borok question khaio, bo aphuru simi da vote boycott khaiba aboni swkangno khaio. I aboni swkangno vote boycott khaio. Hinphano Rajkumari bachama jora to bini bwkha bobo khoroksa bwrwi ble, Rajkumari bo bwrwi ble, aphuru to swlaina nangmani ble. Hingkhe aphuru swkangno vote boycott khlai phaio, hingkhe taklai ADC election o khlai tangwi vote boycott khlaiya wngkha. A jaga hingkhe bo teisa bubagrano sili rijaokha, bubagrano silkha, bubagrano full support rinai hinjaokha, borok kuno seat pit nangya, omo 10ta seat sanjaokha, 10ta seat mai yangjaokha, diamond riwi bachajaokha. Tamo mankha? Tamo mankha? Tabuk bo da bujiya kho, public norokno bwswk jorani avoid khaikha. Chini o civil society rok sichajak aswk mukumui tongliya. Buji khna ble? Norokno avoid khaimani bujinani jora phaikha. Pasta o bachakha nijini dom bai. Kaisa o da success khai mankha. Bubagra le itihas no proman khai rikha je bubagrani bisingtwi i Tipra dopharok thansa wngwi mano. Yokmung kaisa phai mano, bubagrani sakao chwng kebo kwrwi. Chwng kebo kwrwi, o Patal nwng bo ya, nwng bo ya, ang bo ya, kebo ya, bubagrani sakao kebo kwrwi. Aswk ohongkar ta wngja sidi. A ohongkar nini potonni mul karon wngnai. Borok sika, saimankha, tabuk Patalni logi tongnai, tongwi je bubagrano khaklap romwi mannai, dagari mannai, norokno bang kok kwcharna muchungo. Nwngbo Tipra dophani Tiprasa se, buji sidi, wansuk sidi, saiman sidi, aswk butua ta wng sidi. Ungkologo thotong batong bachaui emotionally Genevago thangwi phaikha bono puila. Hwn sajakma baino abono kubui hin ta gosi sidi. Saiman sidi. 10 tarik ni jagao, 10 December ni jagao Rights Day International kisa pura pre-planning bini abo. Bini wansukmung koyekta tongwi mano. Wansukmung koyekta tongwi mano. Tini Chandan Chatterjee song hai bororok ba u kubuni bosongni bororok tangwi bubagrano attack khlai ba bubagrani birudde tangwi kok sa. Borok naio bubagrani pokkhe kwbangma Tiprasarok tongo. Bubagrani birudde kok saka hwnkha khe ang zero o tongmani phano ani hamya saui phano bui ani mungno bwskango ma tubunai. Abono se chaitogo bole. Pinak Nath song hai bororok, Nagorik Suraksha Moncho hai bororok, o amoro Bangali hai bororok, netarok borok se abono chaitogo. Tini nainaidi, thwilai thanglai Tipra dophani birman jora hwnkha khe siring hapjak. Aphuru siring kuno ya. Jephuru bubagrani bisingtwi thansa wngnani bwkhak phai tongkha, Tipra dopharok thansa wngwi bono bini tatalno bui siui bini aro norjagwi phaikha hwnkhe, bubagrano phano ang tabukla hamya ma sasinai. Bubagrani hamya saui phano bini bumung da front o tongno. Am bagwi ang khajani takhuk tei bukhuk songrokno sao, please, bono important ta rilai bai ja sidi, bono important ta rilai bai ja di, bono jeswk important rinai, bono jeswk reaction rinai, amswkno bo tongthokjago. Ani bumung kaham wngwi bo hamya wngwi bo ani bumung ma khu. Hero wngo, sengthuma wngo, sak sakno sengthuma gosinai sabo ba? Sak sakno rani hai ma tongo, sak sakno rajmata hai se ma tongsio. Bubagrano bode phwrwngsinai, bubagrano bode lead khaisinai. Jephuru Tipra Motha o TPF bai Tipra join wngnai, aphuru bahaino kwbangma kok pirkha bo. Tipra Mothago leader kwrwi, sinai kwrwi, kwrwng kwrwi, aboni bagwi bubagra bo bono boro yapharwi rikha phu Tipra Mothano lead khaina bagwi. Abo hairok ponto wngko prochar khaikha bwle bini sango pango hwnjaknairok. O sango pango hwnjaknairok norokno bo ang kok kwcharno muchungo. Please norok bujija sidi. Norok patalni logi tatal lamao ta himlaija sidi. Abo mungsao chukliya. Election ni, election gana rwk gana rwk hwnkhe bini rup paltai rwk, paltai rwk wngo. Norok bujiwi nahardi, saimandi. Je kuno time no nainai di, election ni 1-2 bosor swkang hwnkha khe bini focus phaimani bangwi thango. Ar ang saka bwle, bini ungkulogo tongnairok bo tamjani o class khaijak jat bororok mang. Kok thaini thaitam saka hwnkha khe bakjak yang, yang, yang bakjak. Kok thaini thaitam saka chaui da tong, chaya da tong, yapha khorop laikha. Ungkulogo bui khoni moli tongwi baksa baksa borok am hai wngo. Ang nukha am hai rok bo. Kholi moli tongwi kuno karon kwrwi baksa khoni moli kha khe ahai khaio bwle. Amo hai khaima baino. O yapha khorop kani yapha khorop laio. Kaham bo siya, hamya bo siya. Abo hai bai wngya butuani tongmung si. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song bujidi, bubagra hai borok bo dophani borok borok. Je bubagrani bosong, je bubagrani hamari, bubagrani bosongni hamari bai chwng sara Tripura, emonki sara biswo chwng sinijagwi tongo rajbongsoni bororokni. Khakla bulai salai tiro chwng rajbongsoni, rajbongsoni hwnwi. Phiya o rajbongsoni chini bubagrano se nwng borom rimiya, nwng bobo hai Tiprasa, nwng bobo hai Tiprasa, nwng bobo hai Tiprajwk. Ang chini Tipra dophani thani o ang request khlaina muchungo, ta tungphla lai di. Tini bubagrano map sandi mankha hwnwi bo sakno torjago, phiya bo sak tormani ya. Bo sakno torjakmani, sakno tormani ya, sak kwlwknani bwkhak thangmani si. Bo bini yakungo ruari kha ang le sao. Bini yakungo bo ruari kha. Kwbangma chini Tiprasa, Tiprajwkrok emotionally phano bono hamjagwi tongmani baksa bwrwi twtwi sahos khe samung khai tongo hwnwi. Phiya tabukle phang phang sijak sukha. Phang phang sijak sukha. Bumung simi hamjago, bumung simi sak simi torna muchungo. Abo sijak sukha bwle, bubagrani saka o se ang tongna muchungo. Abo sijak kha bwle. Are nwng bubagrani saka tongnai le sabo hwno? Lachima singsa, uanama singsa kok si bwle abo. Lachima singcha tei uanama singcha kokno karwi abo mungsa wngwi manya. Bubagrani sakao chwng kebo kwrwi, bubagra hai sacrifice khai mannai kebo kwrwi, kebo kwrwi kho. O Tipra dophao kebo achaiya kho. Dophani bagwi tini dagarjagwi, sukrepjagwi bo phaio, to phano mana khai phaio. Ahai ta wnglai di, irai ta wnglai di. Tini je patal, tatal kok sawi tongmani, Tipra Motha rok attack khaio, ahai wngo, irai wngo hwnwi. Abo Motha tei TPF ba omo hai bodol, homuk bodolni kok ya. Yak yasa bai kuno din tali bajiya. Yak yakni wngo aphuru se tali bajo, talini khorang kuno din ya. Kaisano majra beri lab kwrwi. Tini tangwi nwng 10 December ni Human Rights Day ni jagao ba nwng tini 16 December o khlainani nangkha, ek number kok. Ditiyoto number, thangnai 2019 o bo bui joto bodol se, joto Tipra dopha se thansa khai lama ma kasulai sinai, choba ma khlailai sinai, o CAB ni against o hwnphuru, aphuru bo nwng khe tamungwi, ihi, ang saichuk mano khlainai. Wngjao kha. Bahai khe je jagao bubagrano borom riwi tongo sara Tipra dophani bororok, IAS officer hoite, IPS officer hoite, TCS officer hoite, bebak si bubagrano borom riwi khulumwi tongo. Nwng khe bahai khe yasi theng theng khai leuro muti phunugwi tongmanai, nwng khe boroni bwswk jora jawab rinai. Civil society sisa kha, thujak ya, public jawab teibo jawab mannai. Bobo hai jawab nwng avoid khlaijak sinai. Tini je Bangladeshi go back, go back hwnwi tini je chirigo, Bangladeshi go back hwnwi mankha khe o go back abo bokhorok aswk khe hapkha, aswk khe hapkha, aswk khe class khaikha, bini o sango pango rok bo abono bokhorok habwi tongkha. Chini borok rokni nainai do obbas si obbas, koyekta obbas. Agi norok Thums Up ni advertise no nukha saimaya. Thums Up ni. Thums Up ni advertise o kaisa phunugo. Borokno obbas khairi khai abo wngwi bo wngya bo abono no salaio. पांडव कितने थे? पांच। ये उंगली कितनी थे? पांच। बाप कितने है तोरे? Hinsa phuru panch hinwi sao bo. Samang samang loyung thango, panch panch mang hma loyung thangka. बाप कितने है तोरे hinsa phuru panch panch hinsa ulo se, oh, ne, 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 ek, ek hinsa. Tabuk obo hai nung tongkha. Bangladeshi go back, go back, go back ni. O go back phwrwngjakmang, phwrwngjakmang, take bubagrano bonto se go back hwn tini bo bongni obbas wngwi thangsu. Aswk obbas o ta thangdi, khajani takhuk tei bukhuk song. Aswk o obbas wngliya. Tini je Bangladeshi go back hwnwi sama baino, je dophano soi hamjaknai wng thangkha abo haiya. Ang tini guarantee riwi sao, Patal Kanyani bini ma pha haiya khe bini chuchui chuchuni jaga rok phano se tabuk o Bangladeshi rok kobja khai tongkhana. Thani nwng nini ma phani nini chuchui chuchuni jagano kiphilwi naharwi da man, aphuru se ang nono gosinai je nwng sothik go back hinwi mankha hinwi. Ang Paritosh Debbarma le ani lama gana o, ani kamini bororok miliwi chini ha tanwi tongphaimani, ADC area ni ha tan tongphaimano chwng le protest khlaio, chwng practical o bo khlaio. Chwng practical o bo khlaio. Oroni thani norok, norok saboni order bai oro ha tan phai. Order copy phunuk di, ADC ha o nongni bahai khe jut jaga wngwi man. Borok chwngno thokaina nai phio. Ita amrar jut jaga hinwi. ADC ha o bahai khe nini jut jaga wngwi man. Sixth Schedule area o bahai khe wngwi man. Chwng fight khaio, chwng thwinano kiriya. Chwng wanjwi bosong bai ekdom nanglaijak se, chwng kwrwngsa gana gana se tonglaio. Haiphano chwng protest khaio kubuino twiwi. Tini go back, go back, go back hinka, amswk bai simino desh bokto wngwi thangkha, ahai ya ko. Practical o phaidi, practical o. Tini lama gana gana, lama gana gana ADC area ni ha o kwbangma bosongrok business khlaiwi jaga naharwi tongbaikha, ADC ni ha naharwi tongbaikha. Nwng koijonno rwkhlai mankha sala? Bangladeshi go back khaimani belai kaham, ang support khlaio. Kintu practical o bo khai phunuk di. Tripura hani to nwng rohonani kok sao, ADC area ni, ADC ha o je habwi tongphaimani, bono se nwng aro aro bisini, aro aro kubun ni bosongrok phai je burung burung aro aro bumung tawi tabuk je oroni je chini manthai soktaino naharwi tongnai, bono nwng kasugra de. Ni bai wngya. Kwbangma jorao no khnakha, jene bago puila thanai sabo. Hwnkhe Patal Kanya, Patal Kanya madam, Patal Kanya madam. Madam hwnjaya khe bo joli phu. Ar bini aro je kisa sijak nukjak bororok, borok hwnkha khe jesa khe phano majra kwrwi twi phano bo nongkhorwi rohornai. Tangwi bini sai sijak bini logio tong manglak. Jemon chini ata Bidhan Debbarma chakri hukri yakaui bono logi rinani hwnwi thangkha. Kwrwi kwrwini majra berwi kari rohorkha. Chini bukhuk Sormila hwnwi tongo khoroksa, bono logi rikha. Bo abono wngjakya. Bini sai kok kaham khe miligwi saimano, bini sai kaham khe gwdalwi saimano, abono bo hojom wngya. Bini sai je siya, bini ganao je bo press meet khaimani jorao murti hai thong thong khe bachaui tongmannai, bo simi se kaham. Bo kaisa video khaikha hwnkhe bini aro je comment swina rwngya phano agi o jemon nugo chwng do. Nijini signature rina rwngya rok ponto ang norokno kaisa muitu khai riwano. Ha kwtal tamjak hwnkhe ang chwrai phuru nukmani. Abo norok bwswk jora kubui gosi saimaya ang le mokol baithang nukha. Nijini signature rinani rwngya. Kintu bo ha kwtal tamjak hwnkhe ahai khe dil hwnwi swiwi a jagao wngko, tir sinno riwi kwcharo DIL swinani rwngo. Abo aswk khe rwngkha, jora aswk khe practice wngkha, jotono rwngo, jotono rwngo, o dil hwnwi swina rwngo. Hwnkhe ahai plus ahai swinai abo. Mane ani bumungni first okhor, bwrwini bumungni first okhor. A plus B phano rikha, aboni pore dil hwnwi swikha, ha kwtal tamjak hwnkhe abo nus nuk sinai. Abo haino same tabuk nugo TPF ni Padal Kanya Jamatia press meet khaikha mane a jaga comment burung, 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 burung nuk sinai. Abo hwnkhe norok saiman sinai je abo bini chela hwnwi. A jaga tam tam comment tongnai, comment kwbang kwrwi. Bangladeshi go back, PK madam long live. Line line naisidi, nai obab kwrwi, nai obab kwrwi. Ang sao, ang tatal saya, ekdom kubui kok sao, thani naidi norok tabuk bo. Tabuk bo norok khulogwi naidi, bini video khulogwi naidi. Bini sango pango hwnkhe a koyekta comment sara tai kwrwi. Bangladeshi go back, PK madam long live. Hwnkhe wngkho, chini ha, chini sason, bas paikha. Amswkno mannai. Aboni bagwi sao, kisa practical o phaijadi. Ang bono request khainani moto ani thani odhikar bo kwrwi, ang sana bo thanglak. Tam bagwi hwnkhe, Bubagra ano kwbangma jora mana khaikha. Ang kwbangma swkangni simino sana muchungkha bini a tatalni tongmungno. Phiya Bubagra mana khaio. Tini ang Bubagrano swngwibo saya. Bubagra hoito ano tongmaliya. Bini o tatal nang sayoi tongmaliya. Tini bwkhao muktwi kwlaio. Bubagra khoma sanio. Sai tongkhu. Omswk boda borok ohongkar wngwi manna ha sakao. Omswk ohongkar wngwi da manna. Rashtrapati phano omswk ohongkar wngwi maya. Ang kha khlaio. Hani jottoni kotor hwnwi chongjaknai Rashtrapati phano aswk ohongkar wngwi manglak. Tini koita bodolno swbaikha, koita bodolo head ma tongya hwnkha khaino bo nongkhorwi phaikha, abo jottono proman sio. Buino se sao, oro baru, hairo baru, ahai baru, irai baru, koita party khlaiya tongkha bo. IPFT bo khainaikha, Tipraland mas ma ronai, mas ma ronai hini aphuru bo chirigwi phaikha bole. President mangya, GS mangya, hwnkhe. TSF khlainai ang, kintu ano president haiya khe GS ma ronai, haiya khe ang hwng aro kwrwi. Hwnkhe bumung simi se naio bole bo. Chini ang sao, takhuk Biswajit Debbarma thwimani no twilai kwbangma borok rok andolon khaikha. Tini ang sao, ang sak tornani bagwi saya, hopung sapung thuyaui a Pinak Nath no mark khairinai ang Paritosh Debbarma se. Tripuri khorang rokno roho, kwbangma news channel rokno roho, iko borok se obo hai. Borok gwnang ata Anthony no roho, bo pen drive o naharkha, kwbangma video clips naharkha, a pen drive chini takhuk Biswajit ni bwkra bo saimaya, chini borok gwnang ata Anthony bai case khlainani hinwi bebak swnamwi bini thani yapharwi rikha, thangkha, lamao kwchakha, PK madam ni case wngwi thangkha. Buini wakhum bai, buini toya bai, nagriga ding ding. Maising tong si bole. Tini je dophano sak nangya, bubagrano sak nangya, tini saboni sponsor bai le tini o jagao bo choba, choba, choba hwnwi khlai tongba. Naidi ang kha khlaio, tinini simi je bono, tinini simi ya miyani simi je bono sponsor khlai tongnai, chini khajani takhuk tei bukhuk song, ang kha khlaio, borok tei sponsor khlai glak kha hinwi. Khlainani bo kok liya. Nini ani o Tipra dophani, ang saimano, kaham khe saimano, Nagaland o kaisa percent tongo chini Tiprasa rok. Chini Tipra dophani kwbangma borok tongo Nagaland hao. A jagani chini khajani takhuk tei bukhuk song bwrwi twtwi choba khlaio hwnwi bono kwbangma jorao no sponsor khlai laio. But borok thani bo ang request khlainai, norokni sponsor abo samungo nangliya, mwthak baija sidi. A sponsor bubagrano attack. Bubagrano lachi rimani ortho tamo ba? Tipra dophano lachi rio. Bubagrano sak nangyani ortho tamo ba? Sak nangyangnai sabo chwng nugwi tongo ble? Nagorik Surokkha Moncho, Amora Bangali, Chondon Chatterjee, abo hai borok kwbangma tongo. O Pinak Nath song borok se bubagrano sak nangyango. Aboni logio tini Patal Kanya tai bini bodolni sango pango rok. Hwnkhe Nagorik Surokkha Moncho bai Patal Kanyani obodan boro phel laikha. Boro phel laikha hwno. Bubagrano borom rina rwngya ortho nwng dophano hamjakmani kuno oro ortho kwrwi kha. Bubagrano nwng daga chopa khlai mankha mane nwng dophano daga chopa khlainani nini thani mungsabo nangya. Abo proman nwng rimani se kwlaio. Aboni proman pura phang phang sijak kha, phang phang sijak kha. Tini nainai di ang paithak o kokno sawi ni mwthak bwkhak thangsi wano. Election gana gana hwnka khe obo hai bini o je tulung tulung wngmani. Election gana burum burum no Rajkumari bachanani jora wngkha, vote boycott khlai jani rikha. Tamoni bagwi saimaya, kintu public motamuti saiman thangkha. Aro tamo mosla tong, public saiman thangkha. ADC election ni jora, ADC election phaijao kha, hur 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 wngkha. Bubagrano ni sarte somorthon khaisinai hwnwi sawi kha, ni sarte somorthon khainai. Rajbario thangwi seat sanwi nai chwng khe siya diba? Chwng tangwi saya ba aswk sal jora? Saya i nwng hamwi tong di. Nisartho somorthon bobono hin. Ano 10ta seat marinai abono no nisartho somorthon hinba. Tabukbo muitu tongo ang chini takhuk Diren Demsora Kojusora, Demsora Kojusorani je candidate wngnai takhuk Diren Debbarmano 50-60 jon wngano bisi wngkhai election ni swkang kasuwi toni rikha prai 500 theke 700 borokno. Abo proman tongo. Ang baithang thango, ang election ni prochar khaiyo. Aphuru o 50-60 jon no 500-700 jon borok man nangkhe kadulwi no kwlang thangmano. Phiya ang baithang thangya aro mana khaiyo. Please nangya chwng bai chwng oro walai bulai toklai wngna nangya. Kaisa jaga program o chwng thangwi tongmani Ponchom Nogor phasing. Kiphilwi tubui phaio ang baithang thangwi. Takhuk Diren nangya. Nangkhe vote phano fail wngthung, tobo chwng dopha bai bulai toklai khaina nangya. Kiphilwi tubui phaio. Ano bo saka, bubagra ano bo election o bacha di hinka. Ang bachaya, tangwi ani se okra chagra tongnai rok bacha laigra thung, ham laigra thung, cha laigra thung, tobo dopha thansa wngra thung. INPT Tipra thansa wngra thung, alliance o tongo. Abono se sacrifice hino, ang tini bolai samani kok ya, phiya nini sacrifice no ang gosiwi maliya. Nini abo bobo hai sacrifice. Bubagrano ni sarte somorthon khainai, budrinai, bubagrano bo. 10ta seat marinai, abo to nisartho. I ang le nisartho nangkhai. I ang le nisartho somorthon khai bubagrano. Ani sakni, ani bektini hamnani bagwi ang uansukya. Ani dopha hamgra thung a kokno uansugwi. Ang bo tini bacha kha hwnkhe ang bo MDC wngo. Confirm si wngo ang le confirm. Hai phano ihi ang kotor ya, chwng si kotor. Ang kotor ya, chwng si kotor. Ani naharmung kotor ya, chini naharmung si kotor. Bubagrani naharmung si kotor. A kokno uansugwi chwng sacrifice tamno hin phunugo nono. Chwng kok kotor sawi sacrifice no bolaiya. Ani baba paralysis kwlaijakno khibiwi 19 din bike rally khaiyo ang. Saya kok kotor. Election ni dino ani babano kwthwi berawi vote kaisa bai de fail wngno kiriwi vote riwi phaio. Ani poribar, ani nukhung vote riwi phaio. Jeneba o kwbangma borok thangkha, kebo bolaiya. O TPF hwnjaknai simino bolaimani nugo. Go back Bangladeshi nini ya wngkha pasta seat phano se rwliya norok faltu kok ta sadi. Faltu kokni kok ya, je borok ni sartho somorthon khainai hinai tamoni 10ta pasta seat. Main bumung bai phaidi, Go back Bangladeshi hinwi antaji bumung riwi ta phaidi. Norok fake bororok si, fake account khulogo, fake bororok, fake bororokno, fake borokno somorthon bo khlaio. Total fake norok. Bangladeshi go back hinwi page khulokka, account khulokka, abo baino wng thangkha, abo haiya ku. Kisa practical o phaidi, practical o phaidi, practical no uansukdi, dophano soi soi hamjak khai bubagrano hamjakna rwngdi, bubagrani muktwino aswk khe sokorina ta naidi, bubagrani muktwini swraimung norok chanai se. Ang kiriu belai kheno.